Kada kayo ti barangay maululaw. Iyarikat mi tinadagaang aldaw. Da kayo akaming ti organisasyon. Agraman dagiti mahilig ti punsyon. Lalakay nga agkat-katay. Babbaget anakarupanget. Babbalatang akulot ken babbaru anaangdod. Ubing at imangken ti mukat na. Agtutubo ayelo ti ngipen na. Dagiti baak at upol. Ken balo asingkol. Dagiti pensyonado nga imot. Kastamet dagiti di adal nga ulbod. Da kayo amin at taga-barangay maululaw. Umatideg kayo ket binggenyo ti mapaktawa nga istorya ni Amang Tulisan. Ni Amang Tulisan ket pagdidin nawagan. Sikat tinagan na kadagiti punsyonan ken tupadaan. Ni Amang Tulisan ket nabayagen a kapitan iti barangay pinapaitan. Ti maysang anak na adik ti cocaine. Tay manugang na operator ti weteng. Tay maysang anak na ket konsehal. Ti sabaling anak na adadjay mental hospital. Tay may kalimang asawa na ket negosyante ti pandesal. Tay tiks na nga artista ket smuggler ti dolyar. Ni Amang ket nabirngasan at tulisan. Gapu ti ugali na adakes ken mapagbutbutngan. Ni Amang Tulisan ket adu ti armas ken bodyguard na. Adda bodyguard na numapan makisala. Adda bodyguard na numapan manguruna. Adda bodyguard na numapan makimisa. Adda pa'y bodyguard na numapan jay kasilya. Adda bodyguard na numapan makimiting. Adda bodyguard na numapan nagbuya ti boksing. Adda pa'y bodyguard na numapan makisinarak ti bading. Ni Amang Tulisan ket mahilig nga agdadael. Nayanak kanugamin ti igit ti baybay anagawel. Kaadwan ngagtutubo ti lugar da ket naadik da. Saandan ammo ti laod ken daya. Agpatpatnag nakamulagat da. Agmalmalem ngagkat-katawa da. Katawa, katawa, ha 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 ha. Agkat-katawa da uray addada jay punerarya. Umis-iseg da uray addada jay kasilya. Agtutubo na dadael da. Gaputay siya buken-kuken at sinanggot da. Ni Amang Tulisan na palalo tiragsak na. Siya buken-kuken adun dinaganan siya na. Pati isuna kit agkat-katawa amay maysa. Kagkatawaan na tayo agbagsik anuang si karuba na. Ni Amang Tulisan kit magustuhan na si agtakaw. Tay kwarta ni Kulas mangalap imbulsana. Tay kwarta ni Pulon manalon tinakaw na ken insugal na. Bayad ti kamatis ken mais inawan na. Tay kalding ni karding pinulutan na. Tay pamusyan ni isang inadubo na. Tay brief ti karuba na linibas na ngayon nala. Panagtakaw ket nagbali na pagbaknangan ni Amang Tulisan. Takaw sa kaliwa. Takaw sa kanan. Takaw jamyanan. Takaw jabagatan. Lumugar ti barangay pinapaitan. Nagpait ti isemdan. Amin apunduda imbulsan ni Amang Tulisan. Ni Amang Tulisan kay ayo na ti agpatay. Pinatay na kay kawitan ni Ivan. Pinatay na kay kalapati ni Mayang. Pinatay na pa'y tay pusa ni Sitang. Dagiti lumugar ti barangay pinapaitan. Kabuteng da asangwen ni Amang Tulisan iti kinakapitan. Nuad da lumaban ken kuana shotgun ti pasarang na. Nuad tagpanggep agabalubal na sigurado ngagtagad iti barsa nga. Basta ti galad ni Amang Tulisan
Isu anak talinaed iti kinakapitan. Uray awan pulos inna nagapwanan. Gapo iti galad ni amang tulisan akas kapitan ti barangay pinapaitan. Dagiti opisyales nagbalinda ayusless. Dagiti lideres nagtutubo nagbalinda nga aso-aso. Dagiti organisasyon nagbalinda para sala ti kalsada. Ken agparada tunggal piyesta. Dagiti lumugar ti barangay pinapaitan. Nagbalinda atingel ni amang tulisan. Ngem denteng ti maysa nga eleksyon. Agindeg ti barangay pinapaitan. Kaya't dangan asukatan ti kapitan. Ni amang tulisan ket relax na relax. Gapu iti adu a kwarta nga inna inwaras. Isem na dumanon ti lapayag na. Imagine nan ti inna panagsabatas. Akas kapitan ti barangay pinapaitan. Ngem iti agrugi ti bilang ti butos. Kay isem na ket nasukatan ti misuot. Dagitoy ti resulta ti butos kadagiti porsyento. Amang tulisan 0. Kay kabalubal na 50. Amang tulisan 5. Kay kabalubal na 40 ket 5. Amang tulisan 10. Di kabalubal na 10. Ni amang tulisan aglagawen. Kilikilina agling iten. Isem na umansemen. Panagkita na agsipngeten. Rik na maulawen. Ni amang tulisan na abaken na kapitan. Agindeg ti barangay pinapaitan rimkwasdan. Kakabsat dito'y barangay maululaw. Saan tayo kumaapaalilaw. Ti kandidato a mahilig nga agdadael, agtatakaw ken agpapatay. Amang tulisan ag goodbye kan, mapankan jay dagaan na kay karyam. Di punsyonan ken tupadan, akadwam na Patricia ken ni Pakwan. Wow!